E schéine gudden Owend, ech begréissen Iech häerzlechst fir déi lescht Emissioun fir dëst Joer 2016. Mat der Expositioun vum Steeseler Fëscherveräin fänke mer dës Emissioun un. E grousse Merci un eisen Här Buergermeeschter Jean-Pierre Klein an un seng ganz Equipe. Merci och un déi ganz Equipe vum Jos Scheuer, President vun der Lëtzebuergescher Fëscherfederatioun. Ech soen alleguer deenen Leit Merci, déi haut fir de Steeseler Fëscherclub hei op der Expo 2016 erëmgesprongen sinn. En décken, décke Merci. Eisen Haaptsponsor, der Famill Schmit vun Aqua-Zoo Pecht vun Ettelbréck a sämtlechen Aussteller, déi dëst Joer hir hei vertruede si, soen ech e grousse, grousse Merci. Merci och un d'Sektiounen Pêche en Mer, Mouche, Section Jeunes, d'Veteranen, dem Philippe Massel vun der Fraternelle Thionville soen ech och villmools Merci, un d'Maison de la Pêche du Luxembourg, La Voriche. Dat waren am Fong eis Aussteller vun der Ex, vun der Sektiounen. Déi aner elo alleguer, déi ausgestallt hunn mat Schmuck an esou, soen ech och villmools Merci. Léif Fëscher, léif Fëscherfrënn, Dir Dammen an Dir Hären. Et ass erëm nees e Joer eriwwer. De Fëscher, deen huet erëm eng grouss Ausstellung. Mir wëssen, wa si dat upaken, dass dat ëmmer erëm nees eng Réussite hunn. Mir wëssen awer och, dass mer da geschwë viru Chrëschtdag sinn. War a 4 Wochen ass Chrëschtdag, ma den éischten Adventssonndeg. Wëssen, dass se si dann och bei deeër Geleeënheet eng eng schonn d'Ambiance schafen oder hëllefe schafen. fir an d'Chrëschtzäit eranzekommen, an dat maache se ëmmer mat deem ganz, mat deem gréissten Erfolleg. Well och dëst Joer ratéieren, nodeem dass se um Plang vun hirer Associatioun ganz vill Succès haten, si waren déi Drëtt op der Weltmeeschterschaft, verschiddener vun hinnen hunn och nach op der Weltmeeschterschaft, Europameeschterschaft mat groussem Erfolleg deelgeholl. Duerfir hinnen Felicitatioun. Dir Dammen an Dir Hären, déi Steeseler Fëscherausstellung an dësen Owend ass ëmmer e markanten Dag am Liewe vun der Fëscherfederatioun. Mir hunn fir d'éischt ze don mat een immens aktive Veräin. An eent vu meinen Absichten, wéi ech dat iwwerholl hunn, war, fir d'Veräinsliewen ze stäerken. Ech wëll weisen, a mir musse weisen, datt d'Fëscherveräiner en Deel vun den Uertschafte sënn, esou wéi se d'Fëscherei ëmmer en Deel vun den Uertschafte war. Wa mir esou vill Misär gemaach kréien, wéi dat haut de Fall ass, da widdersprécht dat den Traditioune vu Lëtzebuerg. Mir se verankert an der Lëtzebuerger Traditioun, am Lëtzebuerger Land, ob dat elo op der Musel ass, op der Sauer ass oder op der Our ass oder op der Uelzecht. Dat ass esou an dofir setze mir es an. Dofir brauche mer virun allem ganz, ganz staark Veräiner. An de Steeseler Veräin mécht jo net nëmmen déi Ausstellung lei, e mécht och aner Manifestatioune fir d'Fëscherfederatioun. Alle Jahre wieder, de Kleeschen an der Gemeng Steesel. An dono kucke mer eis e puer Impressioune vum zweeten Deel vun eiser Rees op Prag an d'Theresienstadt un. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Madame Marianne Origer vum Tricentenaire, léif Kanner, Elteren a Grousselteren, Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudde Mëtteg. Nach eemol gi mir schlofen an ass den Dag dann do, dann ass de léiwen Zinni Klos mat senge Saachen do. Jo, léif Kanner, et ass erëm esou wäit, de Kleeschen ass erëm mat sengem schwaarze Gesell, dem Houseker, ënnerwee. Eis Stied an eis Dierfer ginn ëmmer méi grouss, dofir muss hie méi fréi ufänken. Dat ass jo vill Aarbecht, mee deen hellege Mann mécht sech eng Éier draus, trotz Stress oder schlechtem Wieder. Haut ass et natierlech herrlech dobaussen, mir haten awer och schonn aner Joeren, déi extra brav Kanner zousätzlech ze besichen, an do gehéieren dann och déi Steeseler derzou. Mir hunn also haut d'Freed, hien hei an eiser Mëtt ze hunn. A sécher och net mat eidelen Hänn, mä wéi ech gesinn, huet den Houseker awer och Rudden dobäi. Et heescht also oppassen an iech vun ärer beschter Säit weisen. Ech soen dem Kleeschen an dem Houseker am Numm vun iech, léif Kanner, en häerzleche Merci, dass en haut op Steesel hei bei äis komm ass. A wa mer scho bei de Mercië sinn, dann awer och e grouse Merci all deenen, déi zur Réussite vun dësem Mëtteg bäidroen. Fänke mer mol un, dem Kleeschen säi Chauffer, de Roger an d'Colette mat der Kutsch, der Police Grand-Ducale an de Pompjeeën, zoustänneg fir d'Sécherheet, der Harmonie fir hire musikaleschen Encadrement, den Tricentenaire, d'Scouten, Joyce an APEP, A vun der Perch, d'Irma an den Norbi, déi sinn och ëmmer um Dill. A virun allem awer de Gemengenaarbechter an der Verwaltung, well bei sou Organisatioune si si net ewechzedenken, do stécht vill Aarbecht dohanner. Ech hoffen, ech hunn elo kee vergiess. Fir Iessen an Drénken ass och gesuergt. A virun e puer Joer hu mer decidéiert, dass e Veräin sech net wëllt beräicheren un enger Organisatioun fir d'Kanner a mer den Erléis integral spenden fir e gudden Zweck. A vue dass den Tricentenaire sech hei bedeelegt, fléisst dat Geld hinnen zou, well mer der Meenung sinn, dass et do gutt investéiert ass, fir deene Leit mat Handicap den Alldag e bëssen ze erliichteren oder ze verschéineren, sou dass den Här Buergermeeschter och dëst Joer e Scheck iwwerreecht herno. Ech fir mäin Deel wënschen Iech nach e schéine Mëtteg mat Äre Kanner. Merci fir dee schéinen Empfang, all deenen déi doru matgewierkt hunn, ech zielen se net op, ech da vergiessen ech och keen, well dir wësst jo, de Kleeschen ass en ale Mann a wann en net alles a säi gëldent Buch schreift, dann huet en et vergiess. Léif Kanner, ech mengen et sinn nëmme léif Kanner haut hei, wann awer een derbäi ass deen net follegt, An ech mengen, do héiert, ech héieren nach vill Gespréich dohannen, do héiere Gerabbel emol erëm eng Kéier, et sinn der nach, déi net nolauschteren. Haut huet de Kleese fir all Kand eng Tiitche mat gudde Saachen dran. Awer och der Polizei an allegueren, déi hei un dëser Feier bedeelegt waren. An da géif ech awer och vun der Geleeënheet profitéieren, fir en Tricentenaire de Scheck ze der Madame Origer, déi den Tricentenaire hei vertrëtt, fir bis heihinner ze kommen, fir de Scheck vun 841 Euro ze iwwerreechen fir dee gudden Zweck, fir den Tricentenaire. Den Erléis vun all Joer gëtt ëmmer dat Joer duerno ausgedeelt an dëst Joer sinn et 841 Euro. Madame Origer, ech ginn ech hunn d'Éier fir Iech dee Scheck dann ze iwwerreechen. Felicitatioun a Merci. Et wore gläich 5 Kënschtler, déi op de Vernissage an d'Galerie am Duerf invitéiert haten. Exposition Art Five, Gläich 5 Kënschtler hunn an der Galerie am Duerf ausgestallt. De Jean-Paul Tiffels, Sculpture, Marc Detaille, Fotografie, Margot Reding-Schréider, Peinture, Simone Weydert, Mosaïque, an de Vic Mathias, Sculpture en métal. Fënnef Kënschtler hu mir haut an déi nächst zwee Weekender hei an der Galerie. Fënnef Kënschtler, déi a verschidde Beräicher vun der Konscht schaffen, mee déi si awer gutt ergänzen a verstinn, well soss hätt een awer e Problem, fir esou eng Ausstellung ze organiséieren. Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, déi grouss Zuel vu Leit a vu Frënn vun den Artisten, déi sech haut den Owend hei afonnt huet, ass en Témoignage vun Unerkennung a vu Respekt vis-à-vis vun deene 5 Künstler, déi haut hei ausgestallt sinn. Mir soen Iech, also ech soen Iech am Numm vun eis 5 vill, villmols Merci fir déi herrlech Introduktioun, déi Der eis gemaach hutt, esou detailléiert. Mir si ganz dankbar a mir waren och scho ganz dankbar, wéi mer eropkomm sinn, wéi mer gesinn hunn, wéi schéin datt dat alles hei preparéiert war. Fir all déi, déi matgehollef hunn, soe mer villmols Merci. Mir soe Merci un de Syndicat d'initiative, mir soe Merci un d'Gemeng an dann e grouse Merci fir all déi Leit, déi komm sinn. An dann nach just e puer Wierder, Mir hunn eist Bescht gemaach, fir an eiser Verschiddenheet Iech eng interessant Konschtausstellung hei ze bidden. Jiddereen huet säi Lidd ze sangen, fräi a vun ouni Virurteeler. A mat dem Wuert vum Saint-Exupéry maache mer elo d'Ausstellung op, On ne voit bien qu'avec le cœur. Voilà. De Kannerconcert Meli Melo mécht den Ofschloss vun dëser Emissioun. An engem ausverkaaftene Steeseler Kultursall ass de Spektakel Meli Melo am Bäisinn vum tschecheschen Ambassadeur zu Lëtzebuerg opgefouert ginn. Mir sinn haut hei fir e Concert ze maachen hei zu Steesel. Deen ass eben vun de Kanner fir d'Kanner an do maachen ebe mat, dass den Éveil musical vun der UGDA ënnert der Direktioun vum Micky Thein an da gëtt awer och den tschechesch-slowakesche-lëtzebuergesche Folklors a Gesangsgrupp ënnert der Leenung vum Eva Klusova, deen haut hei optrëtt. An dat ass am Fong eng ganz flott Experienz, well do hu mer eben tschechesch, slowakesch an och Lëtzebuerger Kanner, déi zesumme Musek maachen, zesummen danzen an mir hunn elo e ganzt Joer dorunner geschafft an hei ass eben haut ass am Fong e bëssen dat, wat mer d'ganzt Joer geschafft hunn a geleescht hunn. De Jang de Blande war säi Pappa an d'Eliska war seng Mamma. D'Wenzel waren un de krut hien Ganz fréi huet hie misse senger Mamma Äddi soen a vergoen. O mol Kinnek war der Frankräich huet gewise fir ee Groussen ze sinn. Hie war staark, hie war brav, ganz begabt, en Diplomat, Echauféiere war guer net seng Saach. Mee säi Papp war dunn an engem Krich gestuerwen ass, gestuerwen ass. Gouf hie Kinneksmann ganz wütend, aus dem Wenzel gouf de Kinnek Karel, aus dem Wenzel gouf de Kinnek Karel. Notre groupe folklorique a été créé déjà en 2013. Il regroupe à peu près une dizaine de familles tchèques et slovaques et maintenant luxembourgeoises. On a un répertoire très varié qu'on change tous les ans sur par exemple sur le soleil, sur les animaux ou sur la pomme. Maintenant nous nous appelons Melimelo parce que nous voulons faire euh, euh, nous voulons exprimer notre rapport avec Steinzel pour ce verger et dire en plus que nous sommes un mélange de cultures parce que Melimelo veut également dire euh, mélange en français. Nous souhaiterions continuer notre euh, travail à Steinzel et dans tout le Luxembourg parce que nous aimons beaucoup notre activité folklorique. Dat war d'Emissioun 232. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken. D'ganz Ekipp wënscht Iech elo schonn am Viraus schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Mir gesinn eis erëm de 15 Januar 2017.